Aduh. Kenapa? Adi san sajan mesti dilekan sama sang awaké. Bener yén saang, coba yén asal lelen tuh. Oh, gitu. Ya, cai ben makan saang, ben minuan ke klinik alternatif ketomplak. Minggu tutup, pas Minggu cai kamu be bangké cai. Ya, ya. Tapi maksudnya kan tuh. Adep adané murut. Diolas, de, diolas. Adi diolas kéngkén ke terus cai ini adi. Maksudnya kéngkén? Iya, adep aja keperluan. Oh, jangan, nggak usah, nggak bisa. Emangnya saya ngelah untuk ngadep tanah itu, kan dia ngelah tanah. Kéngkén ada iya kena saya ngadep, sing tadi adep. Iya, nah iya perlu modal. Jangan, Bali itu harus dijaga, harus ajeg, jangan pernah diperjualbelikan kepada orang lain. Tapi orang Bali yang harus memiliki itu. Iya, tapi ajeg-ajegné iya perlu modal, jangan yang pipet. Bener ya, mau perlu modal, main Bali nak lén, mah kadang terus kayaknya ada deh. Jangan seperti itu. Wéh, awak ané ngelah tanah nyén. Adi cai répot gati urusan tanah awak ini. Dong cicing awaké kok ngadep kondén karuan masih. Oh, kan sing ada, sing ada ngadep. Kondén karuan ngadep. Adep bengkes ya. Oh, aduh, adep bengkes ya, kayaknya. Iya, iya, perlu modal, cai. Oh, apa tuh, Ben? Gak ada telepon buat nih. Wih, cicing, wayah gati. Nah, lu. Swalo. Apa yang swalo? Cai sing nawang idup di désa. Swalo. Hah? Swastiastu jak halo. Oh. Mana singkat gitu nih? Apa mudahan mayah? Nah. Swalo. Halo. Ngéné. Posisi aja nih. Adi bang nakonang posisi ngéné. Wih, cang sing. Wih, cai pedanian siapa itu? Wih, pedalem tanahnya. Cang ngenah gambar cai ini dini. Bos cai ini nih. Bener bosnya nawaké anak buah kakak engkén cai. Ini Bos Tommy, Bos Tommy. Oh, Bos Tommy. Oh, Bos Tommy. Men Suwarto ija ya. Hei. Bos cicing lén nih, Ben, cai. Halo? Halo, halo. Ija nih, Bos. Cai ija. Awaké bedini, bedini aké ngelah tanahé. Wih, awaké paling alén cai nih, posisiné ija jelasan aké. Wih, awaké bedini. Bos ija main anaké suba. Betapa sini cai kirim mangtu. Oh, ini awaké bedini. Nah, lu ada telepon awaké nah lu nah. Aké masih ada telepon. Lu ada telepon. Nah, nah, lu. Halo? Itu nih. Halo? Oh. Oh. Bos ngomong dini. Aké nelpon cai. Iya. Yén ba saling nelpon, bang yén nutur ajak ke dua, Bos. Apa tangan nasi di Bos aja anak buah patuh nas. Aja. Oh. Kéné, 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 deh, bang yén nutur. Nak lan pulsa aku deh, kan iya ngurusan. Sing tahu. Wih, cai cekak ati. Cekak, cekak. Cekak masalah tanah itu. Masalah tanah? Oh. Dalam proses. Oh, bakat lah mana? Tuh anaké ngelah. Ket. Oké ngelah. Ngelah. Iya, ngelah. Oh, iya. Bagus, bagus. Niki. Swastiastu, Bapak. Swastiastu. Yakti Bapak madué tanah niki? Hah? Yakti Bapak madué tanah puniki? Oké ngelah. Wih, pang tawang apa? Oké kan tuh, Bos. Wih. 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 Bos, Bos. Memang iya ngelah tanahé dininé, Bos. Yén to bakat tanahné, gampang to, Bos. Icang berjuang joh gati ngalih. Oh, cicing 2000 aké banget. Orang ya malu. Pak, men untuk pengaliran air bagaimana, Pak? Wih, harus luung gati, ya, luung gati. Bagus, Pak. Bos. Yéhné dini nak yéh kelebutan ya, Bos. Murni, sing ada pencemaran. Icang makané né alih. Ben 2000-an. Bisa satusan itu, Bos. Nah, kamu jawab anak buah. Pak, kira-kira kudang aré niki, Pak? Oh, 5 aré. 5 aré? 5 aré. Yén 5 aré cukup ini, Bos. 5 aré pembuka jalan, yén bakat 5 aré itu 10 hektar, 12 hektar. Lebihan awaké nyelasang 2000 awaké manut. Nah, oang. Men, untuk kira-kira pulau-pulauan apa nih tadi pulain nih, Oh, Pak? Strawberry lu. Strawberry? Wih, makanan kesukaan dong. Wih. Sing ja strawberry dén. Kul, wortel, makejang ngidang ngadep ditu sayur-sayuran. Kancan 2000-ané mainé. Nah, kanggo sari canang lho. Woi, sing mana lebihan? Oh. Lén, Pak, niki madué tanah niki, becik aja, Pak. Oh, lu? Pak, Dot, pernah Pak masuk sekolah tinggi. Oh. Ngelah umah. Oh. Mobil. Bener. Motor. Oh. Gampang. Oh. Jangan buah tiang ngurusan. Oh, gitu. Oh. Oh, nah, lu, nah, lu. Jak awaké mau urusan. Men. Iya masuk kuliah. Madidik 2000-an aja barang awaké. Kayak kena mayah SPP awaké. Tenang aja, Bos. Bos yang transfer. Oh, cai transfer. Oh. Oke, oke. Cai, cai, bos udah, oke. Oh, bos, bos. Ada anak buah durhaka kéné, bae, cai. Oh, bos itu maksudnya cai sing ngerti gati, Mas. Bos, cai. Bos, bos, nggak nerang lagi. Dalem bos itu kayak tuang sing tadi, Bos. Sorry, Bos, sorry, Bos. Ah, ini kayak tuang bos awak. Bos ini nih. Oh, gitu, sorry. Kejang nampak nasa lagi lengan-lengan lagi ngandang ini. Sing. Wih. Brahman. Nah, Mbak, nanti urusan aja anak buah dia. Oh, cak iya urusan. Oh. Oke, siap, Bos. Nah, Mbak, cepat ya, sih. Set, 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 set. Bang, cepat. Oke, tuh. Oh. Gampang. Sip. Oke. Ayo, ngadep. Konen ngadep bang komisi. Nih. Oke. Pin nih. Be. Oh, pin. Ini konen, kan konen deal sih kan? Konen deal gati. Ah, harus gitu caranya. Iraga bang makanan di sini tapi dia ada petanae. Oh, gitu. Oh, ini jadi yang mau modal ngaé bibit. Ah, tuh bicang dot jani. Ah, gitu bener. Icang kan sing apa, Cai? Icang sengaja. Jadi itu lu ngoyong, gitu. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Aki sing nawang modal lo bibit. Bibit né luwung kan sing tawang. Oh? Cai kan masuk di pertanian. Oh? Jadi coba pang bagi rata, ki pang pada-pada ngelah bibit iraga dum anaké pipis ini. Dong kéngkén maksudnya? Sing men cai tengah, awaké tengah, awak menyama luwung gati men gitu. Iya, ki sing kéné pipis deh, nak cak rezeki cai ini nih. Cak awak cai nawang sistem pembagian. Sing nak rezeki cai ini soal ini nih. Sing jangan. Sing memang nih. Sing kan karena tanah cai ini tuh. Ini yang mau beli bibit nyan. Jadi raganya ngedum aja dulu kan patuh kalau bibit cai tabil. Tapi kan cai ini ngedum dia kan anak-anak ya gitu nih. Sing icang jelek asana pas Pak tepukin gati cak iya masih gitu kan cak dua dong. Nah, begitu. Nah, Ini lu bas joh gati anak kita. Bas joh awak ibu mana. Aku tuh kadang bang tuh ada 1 juta apa kuda tuh? Udah bang. Petekan duit bisi belén nih. Oke, tuh gue cicing melipat-lipat sih. Boy, magenep sih banget nih. Tuh, oh, cicing 2 juta kan sih banget nih. Nih, 2 juta bang. Wih, wih, pada wih, cicing jahan gati banyak ini kan luwung ya raga ngelah bibit gitu tadi nih. Yang bibit ya nah. Oke tuh. Bagi-bagi ya. Oke tuh. Oh, nah, betul sih. Oh, betul sih. Ah, ampun, yang badi rakyat aja buka masyarakat lah ini. Oke tuh. Si dua. Oh, icang dua kan. Ah, siap, lagi dua. Siap, oke, dua. Ah, nah, iya, dua, oke, icang gak nyamuk sih, teman gitu. Gak nyamuk harus saling bagi gitu deh. Iya, tapi rakyat bang. Si telu deh. Oh, telu. Kita se, dua, telu. Patuh deh. Patuh, telu, telu, sip. Harus rata gitu deh. Harus sejak nyamuk, oh, si tadi mau dengan apa pun dia muka rame. Black harus transparan deh. Empat, Pak. Se, dua, telu, empat. Oh, coba. Patuh kan? Patuh. Ada lagi kan? Akin nih mana alih? Ah, ini gini, gini, bos, sih tadi raga bagi, oh, gini tuh, oh, pura-pura sih tadi, oh, ming itu sih tadi, si lima deh. Oke, se, dua, telu, empat, lima. Oh, genep nih. Oh, lima. Berlima nih, patuh-patuh lima. Nah, lu. Hah? Busan asangan 2 juta, Bang. Oh. Ake masuk masih. Adi bisa 500 awake mah. Sisanya ijo aku nang. Kan nang mau beli bibit. Oh, beli bibit. Lén cai lah bibit awake bibit sing man cai. Ini cicing medaya gati cai. Ini jadi jangan lu tahu lu. Si palu. Oh, nyanan, nyanan dong. Oh, nyanan dong. Sekenang dong nyanan cai. Tapi dah ada petanahnya jelas. Boren ica lalakar sing ada tanah. Gitu anake. Ica kan. Nah. Aki sing man. Oh, sing, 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 barang deh, barang deh. Sarencana ada aku. Deh, barang deh, olas. Apa itu? Biasa handphone. Ini apa ini? Bu cici wayah tuh, Ci. Nih. Bu, itu cerikan tuh, gitu. Cerikan nih. Ini gambar apa nih? Weh, biasa nih, ben lah, foto BF nih, Cai. Bos, ada gini-gini lagi. Coba Icang kau ngelah HP ini. Oh, ini oleh-olehan Cai ngemaklarin nih, mana? Oh, biasa. Oh, ini apa nih? Oh, itu foto Imaluan tuh. Ini foto Imaluan nih. Oh, ini cara tawang foto ini. Wih, indah gati, Cai. Iya. Tuh, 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 lihat aja. Ini. Wih, cicing liang. Tuh, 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 tuh. Oh, tuh, tuh, tuh. Oh, ini ada yas gati. Iya, tuh, tuh, tuh. Apa ini cuma tuh? Apa cai ini? Apa cai ini? Oh, wih. Nah, makin duduk, nak demen duduk apa juga? Udah lu. Mi, nih tinggalin lu, ngerti tuh, nih alami maluan nih. Oh, biasa. Oh. Né nak Luiza né. Boy, né nak pidan-pidan, mémén Chinese. Oh, mémén aku né. Kali ya né, oh. Mémén Chinese. Naon né nepukin. Né sawahé di tutu né, di Ulun Danu. Oh, dia indah kéné ngéngkén né raga ngadep kanti. Né tanah awak. Tepin kéné, kéné. Asri gati kan. Oh, tias gati. Tuh, tuh, tuh. Oh, tuh, tuh, tuh. Wih, sejuk gati né. Oh. Wih, jano, jano, tes, tes, itu tes. Oh, gati. Kuberi kau energi. Ketika lahan dan mata air sudah tak berarti lagi, saat itulah manusia tidak bisa makan uang. Telah kuberikan semuanya untukmu, wahai manusia, tanpa perlu kau merasa berhutang. Air, tanah, dan udara bersih ini kau nikmati secara cuma-cuma. Tapi di saat kau lupakan kami, maka tiba saatnya kuambil semua itu tanpa harus memberitahumu terlebih dahulu. Kami tak meminta untuk dipuji. Kami tak menuntut untuk diberi. Tapi beri kami kesempatan berjumpa kepada anak cucumu nanti. Luung gati to masih maluan cai, aduh, indah gati cai. Nah, ija bobo ini busan tuh. Bah. Mulian ilustrasi to ceritane konyol. Ilustrasi. Oh, ilustrasi. Oh, Bali maluan ceritane to gitu, nah, iya maluan. Iya. Ipidan, iya to. Sing kanti meli cara jani. Iya, sing kanti meli. Eh, bagi cang repot to nake maluan ah. Aduh, repot ini. Tidak misi ngalih ya, misi ngabejong, misi sambil ngigel. Maksudnya ini? Icang, icang len, icang bang masak dewek. Ngalih ya, ngalih ya, len, ngigel, ngigel, len, tongosne. Oh, ini sing ngerti nih. Sing ngerti, ya. Bali itu semua dikemas dengan budaya, Bali itu dikemas dengan seni, seni. Tuh, Pak Jan. Oh, oh. Dong, kadi rasa togok gaé suba maudeng, ben udeng ini. Ben udeng ini. Suba makaman, bué kaman ini. Itulah cara mengemas. Mengemas pang daya tarik untuk pariwisata tuh luung, oh, gitu kemasan maksudnya. Gitu. Kemasan cara gitu dibuat seperti balutan dengan tarian. Emangnya nyai bisa ngigel? Iki, iki ini cang nak penari. Penari masih? Iki ganti nih, cang. Iki apa ember nyai mai? Kar nyalon iya. Oh, ini aku nyai. Ngan, ih, kayaknya kene bangun iki ketimbang cara Bu Ibu Santo. Kayak gini. Ini nyalon iya ngangon jo namun tuh gedene Bang Budi bolak-balik ke Telabai. Oh. Oh, nyai ini cepokan apa? Icang nih. Ini bak misi ya, idang negen nih. Upain dong. Wah, misi ngupain, men. Ada misi lain. Repot, jadi misi ngupain, men, awake. Sing misi joh ati misi ngalih ya, ben misi ke Telabai. Iya, itu nang ngalih sumber mata air, lo, maluan, gitu. Ya, icang jani praktis nawang. Praktisnya kayak gini. Ih, sing perlu joh-joh ngalih ya. Mana joh ngalih ya? Cukup dini, lo. Oh. Sing apa keran, men, men, sing apa pipa, men, ya? Ben, apa selang? Wih, sing mengedepan nanti apa? Keran pistol tuh. Oh, sing kanti keto apa ngalih ya? Di maluan sing kanti kene apa? Oh, sistem maluan jani. Repot jani. Terus itu kemasan tarian tuh, dibalut tuh gitu. Iya, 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 sing kanti keto ngigel-ngigel len tuh masih cangit ini di panggung icang. Bisa, iya. Oh, gitu. Misalkan. Kene-kene cang penari profesional. Penari profesional. Iya, iya dong. Dot, ngigelang musuhan tarian apa, Nyai? Wih, icang uli Buleleng, icang bisa tari ciri khas Buleleng. Apa tuh? Apa tuh? Teruna Jaya. Teruna Jaya nih. Coba, oke, tuh. Coba. Nah, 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 aduh. Edengang. Edengang, jani Teruna Jaya. Ah. Edengang. Edengang. Coba, mana, Nyai? Ngeken, Nyai. Woi. Mau edengang, Bro? Eh, nalu, nalu. Apa? Ngeken. Nah, kikil nyai nanti. Ini apa jadi? Ada kikil cara sang kopi gitu. Ih, ih, beli-beli nene nyiri ati jelema sing gaul lo. Kayak gitu. Ih, ne madan stoking kekinian mawon. Cek stoking kekinian. Stoking model buluan. Stoking model buluan. Coba, edengan, coba. Maksudnya igelang. Oh. Oh, igelang. Ini jeung edengan. Suang. Suang, suang. Nah, lu akhirnya duduk, duduk pujar, lalu nyari ini, ini duduk pujar. Ini aja. Di ini edengan. Iya, mumpung ini rame nih. Siap. Wih, eh, uli dini ya. Udah bes joh dini deh. Dini deh. Oh, dini deh. Beliwat waktu ini. Ih, sayang. Seret gitu anaknya. Ya. Teruna Jaya. Jaya. Ah, jangan bisa ngigel Teruna Jaya. Nek. Iya, durusan. Ini durusan. Oh, oh. Oh, cicing penabuh beler nih. Penabuh beler kengken. Belum, belum gue awake. Kengken. Teruna Jaya sih gitu tabuh nih. Man. Masa jat, jat, re, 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 gitu. Saya lagi belum, belum. Ini masih telat ya, no. Yang Teruna Jaya tuh gini udah boleh cang, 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 ijo cang, ijo cang, ijo cang, ijo cang. Men sing tawang ijo cang gitu maksudnya. Men saya orang. Terus cang itu. Oh. Isi kebiar. Saya nak ya ulah halo deh. Potong deh. Kebiar. Uling di kebiar nih. Oh. Aman yang ngebiar icang, icang negak lah karang. Oh, gitu. Pang kebiar duduk dah deh. Kalian. Onen. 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 Cicing lo. Sing nawang tabuh, Nyai. Onen. Onen mesu. Care, care, care. Ah, siap, siap, Bu. Onen. Cara makelo. kebyar. Jet, jet, jet. Jet, jet, jet. Misi. Né penari beler né. Sampai direkam dan disebarluaskan, ini merusak citra Bali. Bali. Ngerti, Nyai? Ngerti. Ngerti maksudnya nih. Nyai, Mi. Aduh, ini kan misi kéné, Nyai. Nih, mana sih angkuk-angkuk kéto ngigel, Nyai? Adi angkuk-angkuk kéngkén. Bagusan. Di sana kéto ya belajar di sini. Cacang, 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 cacang. Ah, oh ya, lu. Di VCD né. Kan? Di VCD né, Man. Heeh. Di VCD né, Man. Oh, di VCD né mana? Iya. Pusat. Karena suba jelek-jelek, ada ngangen. Deh, diolas. Itu bukan senian dari Bali, bukan. Sing dadi nak menampilkan hal-hal seperti itu, kita nanti anu positif. Kita masih urusan tarian Bali, kesenian Bali, dan juga ngadep-ngadep tanah diolas deh. Oh, deh. Deh. Wih. Tadi. Sajan. Gitu. Cari icang gue contohnya. Kéngkén. Icang nyesel gue, no. Adi nyesel. Kan nyesel kan? Oh, kadang kan sing ngadep. Kayak kawang tuh ngadep cai itu anaknya. Tapi heran nih, Cang. Kéngkén. Ané jani bé. Oh. Cai nawang beritané. Kéngkén apa? Ternyata air bersih sudah dikalahkan dengan air kencing. Hah? Adi kéto nih? Adi bisa? Oh, busan icang muktiang. Hah? Icang main membelanja di kéné né, di PKB né. Wui, icang beli yéh gelas. Mineral. 1.000 sih. 1.000 sih. Begitu nagih ngenceh, icang. Oh. Ke toilet, 2.000 mayah, jadi. Ah, kan? Lebih mahal. Lebih mahal. Gitu-gitu. Ih, mahal ya, nih. Ih, mumpung mahal, Eli. Kéngkén. Silih ja pisin. Oh, ngéngkén ya, Lipis? Anggon mayah yéh, no. Aduh. Nih, kanti meli, kanti yéh, Nyai. Oh, kéngkén, no, tanah air, sangkala kanti mahanepan gitu, diolas, jaga. Bener. Udah, ya, Lipis. 100 deh. Oh, 100 beli ya, Nyai? Ngono mahal gati, jani no. Ah, ke siapa 100-an? Maksudnya apa? Apa saya ketane apa sih? Oh, nah, bayu, Bang. Ini deh, nu. Nah, kangguang gua jahit. Nah, udah nih kangguang lu. Oh. Bang, lu nyilih dalam. Ikhlas, nah. Ikhlas. Berarti beli mudang jahit cang bin 50, nah. Hah? Maksudnya? Icang sing ngerti, nih. Pernah diaki budak. Oh, busan icang kudung tanah nyilih. 100. Oh, beli kudung, Mas. 50. Bin kuda kuangan. Bin 50. Berarti bin 50 beli mudang aja icang. Ajan, cai. Bener. Cai wah kuangan bin 50, bayar utangnya nanti. Lah, di awaké mayah utang. Oh, kan aki kemana? Iya, iya, lah utang aki. Bin kuda kuangan, cai, busan. Bin 50. Bayar, aki adi lengeh gati. Wah, mutang sing mayah. Eh, Nyai mutang cai icang. Adi icang mutang, men icang kuda kanangan nyilih busan. 100. Beli kuda nggak, Mas? 50. Mau bin kuda kuangan. Bin 50. Apa je? Kan nyai nyilih, nyai benar mutang. Oh, nyai mutang bayar. Ulang, ulang. Bayar utangnya. Ulang, ulang. Yo, gitu. Beli. Beli nu ngutang jak icang usan 50 uliang nanti. Oh, sajan cai kan nu ngomong ya 50. Kan 50 kuangan bayar, bayar. Bayar, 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 cai. Dalem anaké cai. Lunas, ah. Heeh. Kéto mara luung, mara ke nyama Bali. Oh. Pipis akéné dini ja. Pipis akéné dini ja. Nyén awak. Ada nang mesti liang pipis awak. Kenapa kéné-kéné deh, nengok? Otak-otak saja. Maklar ada kéné-kéné. Ada nyilih pipis gitu. Otak-otak maklar cara kéné do dunguange. Saja nami kéné-kéné icang memang sing lah kena ngadep tanah jani. Ah, kéto nah. Buat apa icang merugikan diri sendiri? Sedangkan icang ben mani harus kontrak di tempat icang pedidi. Ah, ben icang harus ngadep tanah. Orain bos cainé to. Ben mani, do banga mai ngalih tanah, ben. Orang Bali tidak akan pernah menjual lahannya sendiri. Benar. Ingat itu. Udah banga mai. Oh, udah banga mai. Nah, Loli. Seneng banget. Oh, saya kalau jemak kain. Jani kéngkén carané lahan iraga to pang tetep sing gitu. Oh. Yang kontrakan oke lah. Oh. Yang penting iraga sing ngadep to gitu. Betul. Karena iraga ngadep be sing lah lahan, ben. Ini dong mai to. Oh. Loli. Bos cainé mai to. Oh, bos. Oh. Loli. Oh, Loli, duduk. Bos. Nyén kau-kau to. Dong, bos cainé. Bos cainé. Wih, siapa yang masang spion, cai? Bos cainé. Kéngkén. Kéngkén, makan anak itu. Tanah, tanah, be sing ngadep. Wah, adi kéto ya? Kéto-kéto kéngkén. Wih, cai bang persekot pertama. Be persekot sing masalah. Yang penting cang bebuung ngadep tanah itu. Ah, cang ngadep tanah. Bebuung to. Oh, gitu ya nih, cai ya, Bos. Oh. Wih, nah, cai amun to bang cai nyayangin. Oh. Motor bang, mobil bang, umah bang. Wih, jani cai kéné di belakang akéné, oh. Bang. Oh, nah, lagi itu kejuang motor jani ini. Juang. Ah, juang. Juang. Juang, juang, juang. Nah, mobil jani kejuang. Juang. Juang, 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 juang. Oh, pang sing ngidang medem ya nyanan di kolong jembatan cai medem, kejuang mah jani. Juang. Juang, juang, juang. Juang, juang, juang. Oh, gitu ya nih. Nah, lagi itu kurnan jani kejuang. Juang. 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 Wah, deh. Adi to, adi. Kurnan awaké. Sing iya, Mang. Cai masih mang-mang kurnan, cai. Cai, cai. Nah, di slowly, ngetang di slowly. Kesajang nih nyana, nah. Nah, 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 nah. Ini yang penting. Iraga harus tetep disiplin. Nah, icang mara demen ajak cai, ya banyak kéné. Sing kéné dadi anak Bali. Ada cang demen ini. Harus. Harus bangga, cai. Icang demen lah timpal kéné, paling bangga icang. Hebat, cang, ya. Hebat. Pisan pas orang juang to gagah ati cai. Wih, keren ati cai. Icang dol suba. Hebat. Ini jagat Bali raga ini. Oh. Hebat sih deh. Kenapa deh? Sabar deh. Sabar. Cai tenang deh. Harus tegar. Ini saling membantu menyama ada. Menghadapi masalah. Singkar saling mati. Tenang, cai buka usaha mau dagang, cai. Icang aja balik nyaga cai, tenang. Kenapa? Nyan aké nginep umah cai ini nah. Adi. Adi, oi. Adi nginep. Ini kasusnya ini. Kasus apa, Bang? Kasur besik lah. Besik? Oh. Umah nyai ini nah. Icang mau nginep ajak mémén icang ini, dia mau beli rumah cang ini. Adi lengah gati, cai. Kéngkén. Yang di lahan awak ini dadi membangun. Membangun. Yang ditu cai ngaé umah gedé. Oh. Matipat-tipat. Matingkat-tingkat. Oh, matingkat-tingkat. Oh. Bebas cai, free cai untuk cai. Iya, asik. Kolam renang. Itu. Icang sing gitu, icang. Oh. Daripada lahan icang ngilang, adenan betimpal, Bang. Ada aja lah, udah rumah matingkat, cai. Rumah matingkat, cai. Iya, Bang. Icang, Bang. Wih, ya kéné demen icang. Oh. Lah, dia sama ngaé rumah matingkat. Sing, jadi kan usaha malu. Usaha malu. Tanah. Apa ada tanah icangé, cai mengelola. Nah, kéngkénang usaha, cai. Kéngkén. Busana icang ngelindang dini, cai. Hah? Apa? Kéngkén. Mal-mal gati. Bener, dia kan songket belina dini. Ini mudah-mudahan aké beli. Icang suba, pidan tawang, cai. Hah? Kedeléné aji 5.000, Hah? Jani 7.000. Malang, malang. Bener, ben 7.000. Apa ben, apa ben? Wih, ben ada makanan sate nih tuh. Hah? Pidan 15.000, jani 20. Wih, bener, bener. Mereka. Kemalang-kemalang. Wih. Loloh cemcem tawang, cai. Tawang. Ipidan aji 8.000. Hah, jani? 5.000. Tadi bisa ngomong dah. Artinya menék wé 5.000, cai. Menék wé 5.000. Itu. Dah nih gitu. Tongosé lén, Dé. Bener. Icang lindang busan, Bu. Oh. Bu, yagat ada solusiné, Cek. Itu solusiné. Warung pojok. Ah, kebuk lah. Oh, warung pojok. Mudah-mudah, alé. Wak bekel 5.000. Oh. Itu solusiné ternyata. Oh. Tawang, cai. Apa? Air kecil 2.000. Oh. Air besar 3.000. Mudah. Itu icang pilih. Kenapa kepilih? Air besar. Mangké gedé cainé. Oh. Terus? Wih, icang kemu ba macelep. Tak, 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 tak. Hah? Gelap icang. Hah? Ses. Kamar mandi, cang. Maju dulu dah. Maju air besar. Oh, terus, terus. Pamané belanja. Oh. Wih, belanja wih, cang. Ces. Ces. Su, cang. Hah? Maya. Maya. Oh. Nih, Pak, susuk ben 2.000. Oh. Bigus, sing ada susuk no. Men? Ngenceh juangang 2.000. Mesti kaya nyuangang ngenceh. Wui, emosi, cang. Salah. Alih nasné, Mai. Eh, maksa kadang biasa. Oh. Eh, Pak, bapak kéngkén kena bapaké. Icang masa ngenceh juangang ben 2.000. Oh. Busan icang meju nak berlangsung ngenceh, Pak. Berarti? Oh, berarti genep be 5.000 plus. Wah, nggak bisa. Wui. Cek lengah. 5.000 awaké meju, en. Dia dawananga dong. Amun tu iraga ngorahin semeton iraga dini untuk tetap ngajegang ané madan budaya Bali. Harus menjaga. Jangan pernah jual. Sing itu. Jangan. Tanah air ini milik kita. Sing wana sapunika kita bersama matur ida dané sareng sami. Ini wénten titiang wau mecah-mecah nénten manut ring ngarsa, nénten manut ring manah. Titiang Sinampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksma.